Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Кусджыты дистанцион хуызы фӕллой кӕныны фӕткмӕ раивын, стӕй рӕстӕгмӕ бирӕ адӕмы архайдимӕ мадзӕлттӕ бауромын. Уый тыххӕй ныхас кодтой оперативон штабы ӕмбырды. Цы ахсджиаг фарстатыл ма ӕрдзырдтой хицауады уӕнгтӕ. Санитарон-эпидемиологон уавӕр халджыты сбӕрӕг кӕныны нысанимӕ фӕлхасадмӕ цӕстдарды управленийы кусджытӕ та радон хатт сарӕзтой сӕрмагонд рейд. Футболы академимӕ ӕвзӕрстытӕ ӕвзонг футболисттӕ сӕ спортивон арӕхстдзинад ӕвдисынц сӕрмагонд турниры. Хуыздӕртӕн та фадат уыдзӕн дарддӕр республикӕйы футболы академийы ахуыр кӕнынӕн. Октябры Цӕгат Ирыстоны ацӕудзӕн Уӕрӕсейы президенты цур хъазахъхъӕгты хъуыддӕгты фӕдыл Советы къамисы ӕмбырд. Федералон ӕмвӕзады мадзалмӕ цӕттӕ кӕнын фарстайыл Сергей Меняйло ӕрныхас кодта Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕххӕстбарджын минӕвары ӕххуысгӕнӕг Уӕрӕсейы президенты цур Терчы ӕфсӕддон хъазахъхъаг ӕхсӕнады атаман Виталий Кузнецовимӕ. Регионы разамонӕг фӕнысан кодта, республикӕйы хъазахъхъаг хъӕздыг традицитӕ кӕй ис, ӕмӕ сӕ дарддӕр дӕр афтӕмӕй кӕй хӕццӕ кӕндзыстӕм. Фембӕлды ныхас цыд хъазахъхъӕгты паддзахадон службӕ куыд цӕуы, стӕй фӕсивӕды ӕфсӕддон ӕмӕ патриотон хъомыладыл. Уыимӕ ма хъазахъхъӕгты ӕхсӕнады Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ Уӕрӕсейы гвардиимӕ ӕмгуыстады фарстатыл. Виталий Кузнецов фидарӕй загъта, Советы ӕмбырд бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй ацӕудзӕн, ууыл дызӕрдыг кӕй нӕ кӕны. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы субъектты нысангонд сты 3000 ӕрдӕг хъазахъхъаг ӕхсӕнады. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны хъазахъхъӕгты нымӕц у 2190. Сты алы нациты минӕвӕрттӕ. Республикӕйы хицауад стыр куыст кӕны се хсӕн бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынӕн, регионы ӕхсӕнадон ӕмӕ политикон цардмӕ сӕ ӕмхиц кӕнынӕн. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло радзырдта Дзӕуджыхъӕуы рацарӕзты пъланы тыххӕй. Проекты агъоммӕ куыстытӕ цӕуынц Доны станцӕйы Къостайы ӕмӕ Жуковскийы номыл паркты. Начаты проектные, предпроектные работы по благоустройству. Вот, допустим, водная станция. Ну, заехал на водную станцию. Хорошее место. Хорошо, там еще сохранилось все 15 гектаров нашей земли, два озера. Мы договорились с Вебом. Один из компаньонов Веба – это АО «Стрелка», которая проектирует такие общественные пространства очень хорошо. Мы договорились с Вебом, что она проведет проектные работы или спроектирует нам водную станцию. Основная задача одна. В этом году, чтобы проект был готов, причем это будет бесплатно для нас, ну там с небольшим софинансированием, чтобы соблюсти юридические составляющие. В этом году закончить проектирование, в конце этого года войти туда, да, и к началу следующего сезона озера и близлежащую территорию делать в законченном виде. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы бацархайдзӕн программӕ «Формирование городской среды». Фӕнд кӕнынц рацаразын Терчы былгӕрон доны станцӕйӕ Пожарскийы номыл уынджы онг. Уыимӕ ма куыстытӕ ацӕудзысты Олимпаг ӕмӕ Жуковскийы номыл паркты. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеславы хъӕппӕрисӕй ныртӕккӕ кусынц горӕты рекреацион бынӕтты техникон гӕнӕнтыл. Арвитдзысты йӕ райрӕзты национ институтмӕ, уыдон кусдзысты зонӕты райрӕзты концепцийыл. Мы занимаемся большим объемом работы по формированию технического задания по стратегически важным направлениям, по рекреационным нашим зонам. Наша основная артерия – это набережная реки Терека, которая плавно переходит из одной водной в другую водную. И мы на сегодня готовим техническое задание по указанию главы республики. Также мы затрагиваем парк Жуковского и Олимпийский парк, который у нас данное техническое задание будет направлено в проектные организации, которые будут заниматься непосредственно этими вопросами. А следующий этап уже непосредственно на место приедет проектная организация, которая будет заниматься анализом территории. Куыстдӕтджытӕн бахӕс кӕнын, сӕ кусджытӕй сӕ бон кӕй у, уыдоны фӕсаууон хуызмӕ арвитын. Уыимӕ ма чындзӕхсӕвтӕ рӕстӕгмӕ мауал кӕнын, хӕрӕндӕтты иу стъолыл фондз адӕймагӕй фылдӕр бадын ма уадзын. Коронавирусы ныхмӕ мадзӕлтты ивддзинӕдтыл ӕрныхас кодтой оперативон штабы радон ӕмбырды. Республикӕйы стационарты ныртӕккӕ ис 993 бынаты. Уӕгъд бынӕттӕ сты 17 процентӕй фылдӕр. Кӕд ӕмӕ Уӕрӕсейы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уой дыууын проценты бӕрц. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хӕстӕгдӕр рӕстӕг бакусдзысты хъуыддаг раивыныл. Цыбыр мгъуыдмӕ бынӕттӕ бацӕттӕ кӕндзысты онкологон диспансеры бындурыл дӕр. Прокуратурӕйы домӕнтӕм гӕсгӕ райдыдтой басгӕрст тагъды хуызы клиникон ӕмӕ республикон клиникон рынчындӕтты. Хъуамӕ сбӕрӕг кӕной стационартӕ домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ, уый. Ныхас ма цыд Вакцинацийы фарстатыл дзуапдӕттӕг министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ вакцинаци 4% къаддӕр кӕнынц ивгъуыд къуыримӕ абаргӕйӕ. Ныр та фӕнысан кӕндзыстӕм статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны рынчындӕтты ковидӕй хи дзӕбӕх кӕнынц 836 адӕймаджы. Коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд 63 адӕймаджы, реанимациты ис 80 пациенты. 19 улӕфынц аппаратты фӕрцы. Дзуапдӕттӕг министрады специалисттӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕной санитарон домӕнтӕ, дарой маскӕтӕ, пайда кӕной антисептиктӕй. Уыимӕ ма специалисттӕ адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕнынц, низӕй хи бахъахъхъӕнӕн ис вакцинацийы фӕрцы. Национ проекттӕ, стӕй паддзахадон программӕтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый тыххӕй ныхас кодтой хицауады ӕмбырды, амыдта республикӕйы хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз. Ӕмбырды архайджытӕ уӕлдай ӕргом аздӕхтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазы фарстатӕм. Тускъаты Таймураз бабар кодта дзуапдӕттӕг министрадӕн медицинон кусӕнгӕрзты уавӕрмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын. Уымӕн ӕмӕ бындурон цалцӕг ӕмӕ рацарӕзты рӕстӕг кусӕнгӕрзтӕй нӕ пайда кодтой. Клиникон рынчындоны та цыбыр ӕмгъуыдмӕ сцалцӕг кӕнын хъӕуы компьютерон томограф ӕмӕ МРТ-йы аппарат. Ӕмбырды ма ивддзинӕдтӕ бахастой сӕрмагонд документмӕ, уый руаджы ныр баххуыс кӕнын бантысдзӕн Дзӕуджыхъӕуы бюджетӕн трамвайты фӕндӕгты цалцӕджы фарстайы. Уымӕй уӕлдай ма горӕты радих кӕндзысты 12 милуан сомӕй фылдӕр, самал дзы кӕндзысты фӕндӕгтыл нысантӕ хахх кӕнӕн хӕдтулгӕ, рацараздзысты ӕмӕ дзы сцалцӕг кӕндзысты культурон нысаниуӕг цы цыртдзӕвӕнтӕн ис, уыдон, балхӕндзысты ма дзы Дзӕуджыхъӕуы уынгты ӕмӕ фӕзты цалцӕггӕнӕн арӕзтадон ӕрмӕг дӕр. Ӕвдӕм ӕппӕтадӕмон ӕфсӕддон-техникон форум «Армия» ацӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы. Куыд арӕзт уыдзӕн, уый тыххӕй ӕрдзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды, амыдта йӕ хицауады сӕрдары хӕдивӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тугъанты Ларисӕ. Форум ахӕсдзӕн дыууын ӕвдӕмӕй дыууын фарӕстӕм августмӕ. Арӕзт цӕуы Уӕрӕсейы Хъахъхъӕнынады министрады хъуыдымӕ гӕсгӕ, стӕй бӕстӕйы президент Владимир Путины ӕххуысӕй. Ацы аз форум уыдзӕн Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды 15 субъекты, стӕй Абхази, Сомих ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддон базӕты. Форумы рӕстӕг Дзӕуджыхъӕуӕн балӕвар кӕндзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг Цӕгат Ирыстон фашисттӕй чи бахъахъхъӕдта, уыцы ӕфсӕддон хайӕдты тырысатӕ. Джызӕлы та Досафы полигоны республикӕйы цӕрджытӕн ацӕудзӕн нырыккон ӕфсӕддон техникӕйы равдыст. Полигоны ма ӕрбынат кӕндзӕн ӕфсӕддон-патриотон клуб «Авангард» дӕр. Уый бындурыл сӕрмагонд ахуыртӕ цӕудзысты фидӕн ӕфсӕддонтӕ. Уӕвгӕ форум «Армия» у ахсджиаг цау бӕстӕйы ӕхсӕнадон-политикон царды, фӕнысан кодта Тугъанты Ларисӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр хъӕуы бӕрзонд ӕмвӕзадыл саразын. Онкологон низтимӕ адӕмӕн бӕрзонд ӕмвӕзадыл медицинон ӕххуыс бакӕнын у республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады сӕйраг хӕстӕй иу. Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй дзуапдӕттӕг системӕйы онкологийы къабазы куыст ӕрцыд бӕстонӕй бӕрӕггонд. Хатдзӕгтӕ цӕттӕ нӕма сты, хӕстӕгдӕр рӕстӕг ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады сӕрмагонд къорд ӕрныхас кӕндзысты къабазы раззагдӕр фарстатыл ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныныл. Хостӕй ифтонгады фарстамӕ ныридӕгӕн ис бӕстон цӕстдард. Что касается лекарственного обеспечения, мы внедряем самые современные схемы лечения, сами заинтересованы в инновационном подходе к данным вопросам. Сейчас препараты находятся на складе Осфармедтеха, уполномоченной организации. Пациенты уже обеспечиваются, держим постоянный контроль за этим вопросом. Пандемия ногӕй йӕ тыхы бацыд. Ӕрвылбон коронавирусӕй рынчынты нымӕц фылдӕр кӕны республикӕйы. Уымӕ гӕсгӕ уӕлдай ахсджиаг у санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын ӕхсӕнадон бынӕтты. Уавӕр ӕппыныдзух бӕрӕг кӕнынц сӕрмагонд кусӕг къордты уӕнгтӕ, ӕхсӕнадон транспорт, хӕрӕндӕттӕ ӕмӕ базарадон центрты. Радон рейды хатдзӕгты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Я из управления Роспотребнадзора. У нас проходят сейчас рейды по противодействию коронавирусу. И вот нам необходимо собрать сейчас информацию о том, что у вас есть, чего у вас нет, да? Буары тӕвд фӕнысан кӕнынц сӕрмагонд журналы. Алы куыстуаты дӕр ис маскӕтӕ ӕмӕ хи хъахъхъӕнынӕн фӕрӕзтӕ ӕвӕрӕнтӕ. Ахӕм санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц нӕ республикӕйы ныр афӕдзӕй фылдӕр. Фӕлӕ уагӕвӕрдмӕ ӕппӕт бӕрнон цӕстӕй нӕ кӕсынц. Зӕгъӕм, Беслӕны дуканийы маскӕтӕ стӕмтӕ йеддӕмӕ никӕуыл ис, куыд ӕлхӕнджытӕ, афтӕ кусджыты хсӕн дӕр. Уверен, что когда я буду разговаривать с индивидуальным предпринимателем, тогда он скажет, что вот у меня есть приказ, где я все разъяснял, но тем не менее, конкретный человек уже сегодня мы с вами видели, он был без маски. Это, к сожалению, будет основанием для того, чтобы привлечь юридическое лицо к административной ответственности. Специалисттӕ федтой хӕрӕндӕтты куыст куыд арӕзт у, уый дӕр. Ӕппӕт кусджытӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц санитарон домӕнтӕ, дарынц маскӕтӕ. Уый домынц сӕ уазджытӕй дӕр. Все соблюдаем. Без Ӕнӕ маскӕтӕй нӕ мидӕмӕ ничи цӕуы, сӕрмагонд нысӕнттӕ дӕр нӕм ис. Дыууӕйӕ стӕм ӕмӕ дарӕм маскӕтӕ, ӕрмкъухтӕ дӕр дӕттӕм нӕ уазджытӕн. Ис нӕм дезинфекци кӕнынӕн дӕр алцыдӕр. Регионы разамонӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ снысан кодтой кусӕг къорд. Йӕ уӕнгтӕ бӕрӕг кӕнынц коронавирус парахат кӕнын ма руадзыны домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Ӕрвылбон аразынц профилактикон рейдтӕ. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ рафыссынц протоколтӕ. Приостановление деятельности будет при повторном. То есть если еще хотя бы какое-либо нарушение будет, в таком случае мы немедленно будем приостанавливать деятельность указанного объекта. Было приостановлено 4 объекта пока торговли и два маршрута. 50-й, второй Беслан, Владикавказ. Профилактикон рейдты рӕстӕг специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц санитарон ӕмӕ эпидемиологон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц уӕйгӕнӕн бынӕттӕ ӕмӕ хӕрӕндӕтты. Ӕмбарын кӕнынц ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнынӕн ахсджиаг кӕй у маскӕтӕ дарын. Дарддӕр дӕр ма рейдтӕ араздзысты. Фӕткхалджыты та ӕфхӕрдзысты административон ӕгъдауӕй. Хуасдзауты Алинӕ, Гӕтӕгты Сабина, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы тӕрхондоны дарддӕр хъусын кӕнынц Цъыккаты Владимиры хъуыддаджы фӕдыл тӕрхон. Ныридӕгӕн тӕрхонгӕнӕг ӕмбарын кӕны, йӕ тӕрхон фидарӕй кӕны ӕвдисӕнтӕ, дохтыртӕ, эксперттӕ ӕмӕ аххосджынты ныхӕстӕй. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм тӕрхоны уынаффӕ хъусын кӕныны процедурӕ кӕй райдыдта дыууын ӕртыккӕгӕм июлы егъау кӕй у, уымӕ гӕсгӕ ахӕсдзӕн цалдӕр боны. Нӕ республикӕйы ӕфсӕддон комиссариаттӕ мобилон уӕлӕмхасӕн къордтӕм ӕвзарынц цӕрджыты, семӕ бафысдзысты контракттӕ. Июны Уӕрӕсейы президент Владимир Путин рахаста мобилон резервы бархионты бӕрц 100 000 адӕймаджы онг фӕфылдӕр кӕныны уынаффӕ. Цӕгат Ирыстоны бархионты нымӕцыл бафтдзӕн 2500 адӕймаджы. Ӕвзӕрстытӕ цӕудзысты фыццӕгӕм сентябрьмӕ резервы руаджы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕ ӕмӕ ӕрдзон фыдбылызты рӕстӕг уыдзӕн хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнӕн. Бархионты ахуыртӕ цӕудзысты куыд теори, афтӕ практикӕйы хуызы дӕр. Ифтонггонд уыдзысты хъӕугӕ фӕрӕзтӕй снысан сын кӕндзысты фиддонтӕ дӕр. Граждане приходят в целом охотно. Связано это с тем, что пребывание в резерве подразумевает определенную оплату. Как ежемесячную оплату, так и оплату непосредственно за участие в тренировочных занятиях, а они проводятся 2 дня в месяц, так и за участие в учебных сборах. Это, как правило, один раз в год 30-дневные учебные сборы. Выплата осуществляется в зависимости от должности, от воинского звания. Ирон ӕвзаг, культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттыл сывӕллӕтты ахуыр кӕндзысты Урсдоны лагерь Хохаг-ы. 3 къуыри фӕсивӕдимӕ ӕвзагзонынадон ахуырадон программӕмӕ гӕсгӕ кусдзысты фӕлтӕрдджын специалисттӕ. Проектыл архайдтой къорд азы дӕргъы, фӕлӕ йӕ снысан кодтой ацы аз хъомылгӕнджытӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц ног гӕнӕнтӕм. Уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Лагеры фыццаг бон бирӕтӕн ног бынат, кӕмӕндӕр та йӕ алы къуым дӕр зонгӕ. Фӕлӕ се ппӕтӕн дӕр ног у иу хъуыддаг – ӕппӕт ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ дӕр ирон ӕвзагыл. Зӕгъӕм, райсомӕй физкультурӕйы урок хуымӕтӕг нал уыдзӕн, амондзысты йӕ иронау. Ӕмӕ афтӕ 18 боны. 18 боны дӕргъы ахуыр кӕндзыстӕм цӕмӕй ирон ӕвзаг хуыздӕр базоной. Ӕмӕ уый ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ бон сауизӕрмӕ сын ӕз кӕнӕ кӕй хонӕм, уыдон лекцитӕ кӕсдзысты, ӕвзаг куыд равзӕрдис, йӕ сусӕгдзинӕдтӕ. Бонмӕ ирон ӕвзаджы лекцитӕ каст цӕудзысты ӕртӕ хатты. Лагеры разамонӕг Касаты Аслӕнбегмӕ ӕппӕт хъӕугӕ ахуыргӕнӕн чингуытӕ дӕр сты. Фӕлӕ специалист куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕвзаджы сусӕгдзинӕдтӕ сывӕллӕттӕн амонын хъӕуы афтӕ, цӕмӕй ма сфӕлмӕцой. Уый тыххӕй та ахуырты фылдӕр хай цӕудзысты хъӕзтыты хуызы. Мах бацамондзыстӕм йӕ апп, йӕ хъапцӕй мидӕг и уый, ӕмӕ ӕвзаг сахуыр кӕнынӕн ис бирӕ алыхуызӕн фадӕттӕ. Дыууиссӕдз адӕймагӕй фондз сывӕллоны куы сцыбӕлой, сӕ зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуа ӕмӕ фидӕн йӕуыл куы кусой, уӕд нӕ куыст дзӕгъӕлы нӕ уыдис. Хъомылгӕнджытӕ сывӕллӕттӕн дзурдзысты ирон ӕгъдауы тыххӕй. Фӕсивӕд программӕйы сты разы. Уымӕ гӕсгӕ, цӕмӕй ирон ӕвзаг мачи рох кӕна ӕмӕ алчидӕр йе гъдау зона, пайдадӕр уыдзысты, цыма нын радзырдтой, уыдон. Ӕвзагзонынадон ахуырадон проектыл архайдтой 2005 азӕй нырмӕ. Фӕлӕ йӕ тыхы бацыд нырма ацы аз. Куыстой йыл фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрад ӕмӕ фӕсивӕды ӕфсӕддон-патриотон хъомыладон центр. Программӕ сарӕзтам уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ ныры фӕсивӕд ирон мыггаг дӕр чи хӕссы ирон ном, бӕлвырд нӕ зонынц ирон ӕвзаг. Мӕ сӕ цӕмӕй гыццыл баввахсдӕр кӕнӕм уыцы ирон ӕвзагмӕ ӕмӕ гыццыл дзурын райдайой, ууыл архайдзыстӕм. Афтӕ нӕ зӕгъӕм, ацы ӕстӕс бонмӕ сахуыр уыдзысты иронау дзурын. Ӕстӕс боны фӕстӕ фӕсивӕд се нтыстдзинӕдты тыххӕй радзурдзысты ирон филологийы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ Стыр Ныхасы уӕнгтӕн. Фӕлӕ ма фӕнысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ лагеры ахуыртӕн ӕппӕт уавӕртӕ кӕй нӕй, уый. Лекцитӕ кӕм кӕсой, ахӕм сӕрмагонд бынат дзы нӕй. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Туризмы райрӕзтимӕ баст сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты Ирыстонмӕ ссыдысты Хъазаны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны минӕвӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ссис 15 университетӕй фыццаг студентты чи суазӕг кодта. Ӕдӕппӕтӕй республикӕмӕ ссыд ӕхсӕз адӕймаджы. Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрд уазджытӕм балцы ӕмӕ сӕ цӕмӕй цымыдисаг кӕндзысты Аланты зӕххыл, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ссис 15 уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонӕй фыццаг. Ахӕм студенттӕ чи байгом кодта ӕрӕдауы дуӕрттӕ ӕмӕ сӕ чи суазӕг кодта. Ӕмткӕй райсгӕйӕ студенттӕ сты ӕхсӕз. Казанӕй Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрцыд ӕхсӕз адӕймаджы, цыппар студенты, ахуыргӕнӕг ӕмӕ ныййарӕг. Уазджытӕ ӕрбынӕттон кодтой, ӕппӕт домӕнтӕн дӕр дзуапп чи дӕтты, уыцы ахуыргӕнӕндоны ӕмдзӕрӕны. Уавӕртӕй иуылдӕр райгондӕй баззадысты. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Казаны уазджытӕ куыддӕр Иры зӕххыл сӕ къах ӕрӕвӕрдтой, Афтӕ сын Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Огъуаты Алан ӕгас цӕуай загъта, семӕ аныхас кодта. Именно вот с этого места началось развитие Homo sapiens, то есть человека разумного. Это очень круто, это и вправду открытие для меня. Фыццаг бон уазджытӕн сарӕзтой цымыдисаг балц национ музеймӕ. Экскурсийы хуызы сӕ базонгӕ кодтой нӕ горӕтимӕ. Ахӕм цымыдисаг мадзӕлттӕ сын араздзысты ӕртӕ боны дӕргъы. Балцытӕ дыууӕ бонӕй авд боны онг. Цӕуӕн дзы ис куыд хибарӕй, афтӕ къордгай дӕр. Программӕ аразгӕ у фылдӕр йӕ архайджытӕй. Коронавирусы низ рапарахат кӕнынӕй тас кӕй у, уымӕ гӕсгӕ программӕйы архайджытӕ иуылдӕр амынддзинӕдтӕ ӕххӕст кӕнынц. Интересный, увлекательный и, наверное, очень полезный проект для развития внутреннего туризма в нашей стране. Надеюсь, что наши студенты также поедут в туристическую поездку в какой-нибудь субъект Российской Федерации и по приезду будут делиться своими впечатлениями и вносить предложения о том, как нам вместе улучшать нашу образовательную университетскую среду. Ныридӕгӕн уал нӕ регионӕн йӕ бон у фӕндзай адӕймаджы суазӕг кӕнын. Куыд фӕстӕдӕр, афтӕ уазджытӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Уӕдӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты минӕвӕрттӕн дӕр сӕ бон уыдзӕн цы регионтӕ сын снысан кӕной, уыдонмӕ ацӕуын. Студентты туризмимӕ баст сӕрмагонд программӕ ӕххӕст кӕнын райдыдтой 15 июлы. Ахӕсдзӕн дыууын фӕндзӕм августы онг. Бацӕттӕ йӕ кодта Уӕрӕсейы наукӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуырады министрад. Куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уымӕ та йӕ хъус дары адӕмон фӕсивӕдон центр. Гӕззаты Зӕринӕ, Богиты Дианӕ, Галина Григорян, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы дарддӕр ӕвзарынц ӕрыгон спортсменты футболон академи Аланимӕ. Кӕсынц алы кары футболисттӕм, йӕ спортивон арӕхстдзинад чи вдисы, уыдонӕн фидӕны ис фадат хуыздӕр профессионалон командӕты хъазынӕн. Сывӕллӕттӕ ӕрвылбон архайынц ног фӕлтӕрӕнты, ӕвзӕрстыты фӕстӕ ам баззайдзӕн 25 спортсмены. Ахуыр кӕндзысты лӕвар. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ӕрыгон футболисттӕ июльмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Футболы академи Алания-йы ацы мӕй цӕуынц ӕвзарӕн къӕпхӕнтӕ. Сӕ тыхтӕ бафӕлварынмӕ фӕсивӕд ӕрбацыдысты республикӕйы алы районтӕй. На сегодняшний день у нас отбор-набор футболистов всех возрастов. Первый этап был те футболисты, которые уже здесь есть в академии, просмотр для них. Вторым этапом уже проходит это малыши 2009 по 2012 год. Академийы разамонӕг ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй афӕдзы дӕргъы тренертӕ лӕмбынӕг кастысты 12 азы кӕуыл цӕуы, уыцы футболисттӕм. Ныр сӕ арӕхстджындӕртӕн фӕзынд фадат тренировкӕ ӕмӕ ахуыр кӕнын федералон фӕрӕзты фӕрцы. С сентября месяца войдет 2009 год в Академию в количестве 25 человек, которые будут также проживать, готовиться, все внутри Академии. Ӕндӕр кары сывӕллӕттӕм дӕр къаддӕр ӕргом здӕхт нӕ цӕуы, уый тыххӕй ӕвзӕрстытӕ сты цалдӕр къӕпхӕнӕй арӕзт. Фыццаг уал кӕсынц физикон цӕттӕдзинадмӕ, уый фӕстӕ та футболӕй хъазыны практикӕмӕ. Хистӕр тренер Карсанаты Умар куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ма ахӕм ӕркастытӕ цӕудзысты афӕдзы дӕргъы. Делаем тестирование, как они там бегают, как прыгают, кто быстрее, кто шустрее. Вот. И какие-то игры играем. В любом случае это будет как бы проходить это не одним днем, не одной неделей, это все будет. Ну и дальше проведем какие-то там турниры, чтобы все себя в полной мере смогли показать, потому что где-то там волнение у кого-то присутствует, не в один день ребенок не может себя показать, там, скажем так, свои лучшие стороны. А так смотрим на то, как думает, на то, как быстро решения принимает, как передвигается, как мячи забирают. Академийы ныридӕгӕн ис бирӕ раппӕлинаг футболисттӕ. Хистӕр кары фӕсивӕдӕй снысан кодтой футболон клуб «Алания» дыууӕйӕн уӕлӕмхасӕн къорд. Ныридӕгӕн республикӕйы дыккӕгӕм командӕйы академийы хъомылгӕнинӕгтӕй хъазынц ӕртӕйӕ. У нас трое футболистов включены во вторую команду. Это у нас Мацаев, это Карасев и Бязаров. Дальше все будет зависеть уже от самих футболистов, как они себя будут проявлять во второй команде. Соответственно, проявят во второй, попадут в первую. Футболы академи «Алания» кусы ӕрмӕст афӕдз. Уыцы рӕстӕгмӕ республикӕйы футболы райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн бахаста. Дзӕдзойты Фатимӕ, Асламырзаты Азӕмӕт, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ хӕрзизӕр.